musica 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 rieccoci qui è stato scelto il maestro di spada in questi 5 minuti di votazione io farò altre votazioni comunque penso durante il gioco via di maestro di spada per il dono niente si ti pare che c'è gugno l'anello vitals lancio il fuoco in senso di nemico che cos'è? chi cerca di sfida ancora impegnative no no questo qui è come il pen il medaglione di dark soul 1 è inutile ci stava un medaglione in dark soul 1 che era praticamente inutile era fatto apposta per essere scelto io prendo il semi di albero dei giganti perchè è più intrigante non ho potuto cambiare il personaggio vi rendete conto un gioco di merda vabbè non fa niente vabbè vecchia di merda io torno qua e vi spacco a tutte giuro giuro vengo qua quando sono a livello alto e vi ammazzo si chi va si ma per fare cosa per acquistare l'umanità non capisco ma io non sei sono tutti che ti guardano da andare allo oh ti farò non più ti perdereai ti perdereai le tue tengo il gioco il gioco ha schiacciato x è un falò oh ora si ragiona E' un modo tipo per Oddio che figata ha fatto Ma i nigg? Perché ho il pensiero che in qualsiasi posto vada Mi porti in qualcosa di orribile Guarda quanto è lento Oh il sole Che bello Ah Maiala Ah dai Che bello sta ambientazione Raga mi sto già perdendo comunque Non ho la più palida idea di dove stia andando Non ho ancora incontrato nessuno Incredibile Che paura Che vuol dire Ma co Potrebbe essere una persona De una montata in pietra Va bene Va bene Aspetta qual è la statua Pazzo se è brutto il mio personale Oh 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 no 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 ho sbagliato tasto Già iniziamo bene Oh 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 Arato Arato Ok Mamma mia quanto cazzo fai male con le doppie armi C'è qualcosa? No Penso che non si possa fare niente Va bene Ve ho capito Questa zona era inutile Vabbè ho capito Sentite torniamo indietro Vabbè iniziamo ad andare da qua Allora Morte sicura Easy Va bene easy Però no Sembra abbastanza facile Ah madonna che cazzo gli ho fatto Oddio che figata Vaffanculo Mori Mori Vabbè vabbè Ah madonna che cazzo gli ho fatto E se faccio così C'è troppo cazzo Vabbè Oh Despawn Mamma mia quanto mena però Non fia proprio De botte il doppia spada Tacco in salto E svelo Bella bella Mi piace sta attacca in salto Questa si può usare Che vuol dio Ok così si salta Bene Questo è un punto a favore Scoprire questa cosa Oddio non voglio cascare Io spero Spero che mi facciano equipaggiare un pochino Sto giochetto Di me Da Macca troio Con culo sto andando di sotto Pezzo di merda Era Guarda quello se è grosso Oddio Falle che non ho niente per pararmi Non ho niente per pararmi poi Ma bene in due Oh Cristo sono due Per cadere veloce Per cadere veloce Cazzo mi secondo pure qua No No Oddio Ok ok questo lo posso affrontare da solo Dai questo lo possiamo affrontare Merda Mi affrontare in un luogo un po' più aperto Peccato che non c'è un cazzo di scudo No Oddio pensavo di cadere Se riusciamo ad uccidere L'abbiamo svoltato Non potete capire Saranno un botto di xp Super equipaggiamenti extra sgraved Ah Ho già scoperto un bug Attimo Mi sono cagato in mano la terza botta Che ha tirato Bella Beh però così ne è cazzata Rega c'è Easy Easy Oh vuoi entrare Vanzone Dai l'ho ammazzato Mi sono fatto un po' di danni Però l'ho ammazzato XP Bitches Dai andiamo a ammazzare il secondo Posso forse poter riuscire Pure ad affrontarlo in campo aperto Forse Eh Sei rincoglionito? Grazie Scappo Dai Eeeh BITCHES Iniziamo bene Sixp Sixp Ah, sentite, io lo faccio Adesso è tutto da scoprire Ma che me fa in casa e muoio È divertente Ah, sono dall'altra sponda, tipo No, non intendo che sono gay Nel senso, sono nell'altra parte del posto Praticamente è una sorta di coppia Ma che è servita sta cosa? Vaffanculo Penso di merda Non è servita a niente sta cosa che ho fatto, comunque, eh Non ve lo vorrei dire Non sono andato da nessuna parte Useless Ma praticamente sono andato ovunque Cioè, non ho capito bene il senso di questa cosa che ho fatto Vabbè, meglio non chiedere, va Andiamo avanti Sarà un modo per andare avanti sto gioco? Io ci sono già stato E andiamo Guarda l'occhio Ah, io ero andato prima a sinistra, là Oh, un villaggio Oh, un ambiente migliore, aspetta Prima Andiamo al falò Scendiamo L'ufalo E andiamo a parlare col tizio là dentro Ci sediamo Vediamo se c'è qualche opzione Che elogio Orco Un tizio Oh, non importa Solo aiutami a aprire Ho portato i miei strumenti In qui Vedendo se... Ma ora qualcuno è venuto e li Capito, come la trovi Infatti so furbo Allora, prima di andare a controllare là Andiamo subito al faro Che mi ispira Violenza Cos'è sta cosa? Oh, una tizia Non è cattiva Ok, perfetto Sì, la viaschetta di Estus King Power Sì, la viaschetta di Estus Non ho capito Non ho capito Non ho capito Grazie mille Bitch In Dark Souls Figa Io non riesco a salire di livello Dove cazzo si sale di livello? Come si sale di livello? Vabbè, io riparlo con la tizia Così Vigore cos'è? Resistenza al veleno Carico E basta Volontà No Forza no Destrezza Mi aumenta i danni Go Bitch Madonna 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 Mi sono cagato in mano Così Così lei Mi amo No Voglio parlare con te, Troia Troia verde Oh, grazie Parliamo con l'altro depresso Che non trova le sue cose Che cazzo sono? Dai calmo Dai calmo Guarda se devo entrare là sotto Che cazzo gli è successo a questo? Una vita Vabbè Mi fa mai male Ah, ho capito Ho capito Ho capito io come funziona Raga, sentite la scena Vedete laggiù Si scende di sotto Molto probabilmente Al 100% Si scende di sotto Bene Di qua Si scende di sotto E si fa tutto un percorso Della madonna Di là si va diretti Ma ti fai un culo Come una capra Quindi Non lo so Perché stanno tutti per terra Ma c'hai le sedie Ricordate Quando cadete Fate sempre una capriola Perché così Non vi si blocca il personaggio E vi si muove ancora Io non so Dove prende la chiave Se lo sapete Fatemelo sapere Ovviamente Andrà avanti nel gioco Are you ready? Entriamo qui dentro? No Talà che bella vista So Dove ritornare Again Non mi fido Allora Bitches È il momento di addentrarci Qui sotto Are you ready? Cazzo Oddio è una trappola Oddio capriola Io c'ho pure Di calpestare qualcosa Per terra Oddio La faccula Era chiusa Ma che cazzo faccio Allora Da qua scende Ma bomba Ma succede qualcosa di palignano a Jans Che devo correre Fermi un secondo Che cazzo devo fare Non ho capito Che devo fare Aspetta qua c'è qualcosa Ah ecco Ok già meglio così Non mica l'avevo vista sta cosa Beh è stato facile Io mi aspettavo Che figata è La femma di Aide Banzai Questo picchia come un fabbro Allora Vabbè vabbè Questo si può fare Si può fare facile Porco due che mazzata Che mi ha tirato Allora lo devo far attaccare Per prima cosa Ok Oh mio dio Ti prego pure capriola Vabbè ho capito Si ma meni come un fabbro Bello Bella Che te sei in culo Va Va Ma si Oh Porco due Vabbè dai Ho sbagliato là Fast in culo però Quella è un martello Fate voi Ho capito però Dai Questo tira delle mazzate incredibili Vaffanculo dai Già prima morte Ma me devo fare tutto il percorso Un coglione Perché non Io sono abitato con spada e scudo Mannaggia mio Vabbè vaffanculo Questa è una cosa più schillata Vaffanculo È rozzo combattere Con due armi a una mano Ma è contemporaneamente Una delle cose più difficili del mondo Cioè il fatto Non è che è difficile È che non avete un modo Magari che ne so Ci avete poca vita E vi si sta ricaricando l'energia Posso rifare la capriola all'indietro Che magari vi porta in un posto angusto Si può magari che ne so Pararsi In questo caso non si può fare Quindi è veramente tosto Ehm Mo sarà di nuovo in vita Quell'altro Porco Due Mare che è lento in culo Perfetto No di nuovo un'altra volta failato Dai muori merda Allora Porca buttana Fabbro assassino de merda Ah Ho trovato un bug Ho trovato un bug Ah merda Si mena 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 Che terrore Polvere d'osso Pezzo di merda Dai Sto sperando un botto di gemme vitale Cazzo Mamma mia Mi ha fatto il pezzo Ho paura Ma si Può esplode tutto What the fuck Una volta vi prego Eh si Bravo bravo Andate lì Gino Gino ci penso io Gino Beh c'è una bippa di merda Ok Merda Merda Dio Prendiamo a cambiare strategia Che cazzo ne so Cioè mi prendete per il culo C'è sempre stato un cazzo di falolla C'è un cazzo di falolla Vaffa culo Ora ti spacco Non hai capito Bene Bene Prego dimmi che posso andare al falò Perfetto Cazzo di merda Vieni qua Vaffa culo Allora E dai Fan culo Te ho fatto la combo Merda Vaffa culo E dai Vaffa culo Vaffa culo E dai che palle allora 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 ragioniamo ragioniamo sei il più forte colpo fuga niente un colpo è fallito vediamo dopo tutta la strada indietro un culo sai che te dico io vi piscio gli vedi in culo vai uno a uno e qua si allora sei pronto b***h ogni volta che muore la vita mi si abbassa questo gioco è stato fatto da satana ancora muore almeno un po' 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 Grazie a tutti Vaffanculo Con lo scudo è tutto un altro gioco Vaffanculo Vi spacco a tutti Vaffanculo Mi ha rotto il culo pure a te Mamma mia mosa è diventato troppo forte Godo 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 Questo serve per aprire ancora di più Godo cazzo Godo cazzo Vaffanculo così apriamo ancora di più il ring Godo cazzo Ammazzali tutti, ti prego Bravissimo E na ye E na ye Grande zia, grande zia Hai rotto il culo zia, sei un grande zia Bene Oh mio dio, cosa mi aspetta ora? Che cazzo vuol dire La rende minuscola E le di draghi, panna Che cazzo Noi faccio un cazzo Non ci posso credere Che cazzo di boss è? Li faccio 54 di danno e mena così tanto Non ho manco un cazzo di scudo Ora dobbiamo cercare di andare a fare il boss Come vedete ho un'equipaggimento diverso Un'armatura che ho droppato, diciamo Da quei giganti che mi trapanavano sempre Ho fatto un po' di farming Per salire più velocemente di livello E ho scoperto che dopo un po' che succedono i nemici Questi scompaiono Sì, praticamente non rispondono più E vi trovate quindi a non poter più expare Ed è un vero problema questo Quindi Niente Ho potenziato qualche statistica Vediamo ora Sono in forma umana Quindi Devo essere un po' più forte Vediamo se riusciamo quindi A fare qualche danno finalmente a quel boss Il cavaliere di draghi Che è veramente un tizio che fa i buchi Veramente parliamo ne fa i buchi Allora Lì c'è ancora quel tizio che Ora cerchiamo di skippare Vediamo di skipparlo Via Corsa, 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 corsa Eeeh Ho fatto lo stunlock Vediamo se riusciamo a evocare il cavaliere Che mi può dare una mano Len curio Senza padrone Dai, senza padrone Dai, senza padrone Fa qualche danno Senza padrone Senza padrone Me e I Dai ti prego senza padrone Dai Me e I might a qualcuno Senza padrone Me e I Bravo senza padrone Bravo senza padrone Me e I Me e I Senza padrone Dai in coppia Let's go bitch Andiamo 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 Dai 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 un'altra botta zi Un'altra botta Dai Dai Trolla Bravissimo Un'altra Grandissimo senza padrone Oh perfetto Allora il boss ora dobbiamo perfettare Perché penso di usare la fiaschetta di Estus Per curarmi Quindi Lencore Andiamo bitches Boss Un dito al culo Un dito umano Perché mina come un fabbro Se mi può aiutare il tizio Dai Bravo Mena troppo Qualcosa di merda Qualcosa per curarmi Questa Bravo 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 Mena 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 Z Mena Dai che lo facciamo facile Che sto salito di livello Mamma mia Mena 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 Z Mena Eccolo Eccolo E' girato Cambata che mi ha dato Grande Glencore vai Grande Si usa pure la pozza Glencore di merda Da un colpetta alla volta Nella schienuccia Mena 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 Distrailo Vai Sì Si cazzo Si cazzo Godo Si cazzo Ce l'ho fatta Dai cazzo Godo Si Dai You bitches Si